Kaila mane ngom amik kangkoro bík gíbonam tanik do kangkoro gonggap dan ge gakír do eggap gelang ngom gada bomkang. Anyi sumapé lubidubon upa ngo édémpé iko sura émna bonnam bigongkang. Customer légang, odokké ngom direct pé lubomkang, customer ngokkom rodamam tobo. Bím tani dé kangkan na bíkkot gara, ngokkot gara. Odokké ei keidinor bhitorot kíngkípé buari lobar émna video ko viral la dung. Odok bikhoye ngosin édémarpé kinmangai, video dém ngo Facebook page do upload to. Odokké doyi dé kapé kapé ikan. Kapidoém édé buari dé démko supénam pikan. Kapidoém édé ko dé démko supénam pikan. Odokké doyi dé aroi misai. Odok bikhoye appí toito dém silo buari né odok tatkílang koikai. Kumpasudung Mising réngam appíng news channel lopé. Nolu kal dupé video viral la buari lobar émna sék sékai video viral dung, sék sékai. Sék sékai ami lukang émna ngom ludak, sék sékai ami lukolokkom sogap émna viral dung, odokké sékoin kinmapé édémpé video dém viral la dung. Nolu kingela viral nam dé aidak, odokké sékoin jaga dém sin torom pamapé viral la dung tani guru dé. Odokké ngo jaga dém ngo aru lubisudung, jaga dé hol Gogamukh Moinapora Tiniali sé. Gogamukh Moinapora Tiniali. So ngo dukan ko bil dudak, ngo dukani é. Dukani do, dukan no tani appíngé gado, dukan nok tani ganam na bulu édémpé itang dé, karon édémpé inam mane bulu ngom aima méla itak, démné kori dé ngom aima méla démtak, bonnam ko bigela. Dukani ngolu hé Tiniali sé tinta ko dukan do. Tinta dukan do ngolukké so dunam bajak imara, 1.5 bosor, mane 2 bosor ko imara. 2 bosor ko iyeng abai pak 2 bosor ko imara. 1 bosor 8 ma édémpé bulu idu bapai. Odokké édémpé al dupon dukani ala, bikhekhkoi appíng yang bí kuliyala dupon dukani bí agot do atorop dungai. Atorop duné dukani dé, bikhekhkoi bí pang ngom aima méla. Dé jar jaram bonnamam bigola tani. Édémpé mane ngo dukan gingala 1 ma pasot dokké bí ngom bonnam bibom kabo. Bonnam bibom kabo édémpé rendi modak, bepar modak, poisa ladak amim, édémpé ngo pa anyimapé lupai boni, amim ngo édémpé iko sura émna bonnam bigongkang. Customer légang, odokké ngom direct pé lubomkang, customer ngokkom rodamam tobo. Bím tani dé kangkan na bíkkot gara, ngokkot gama. Yame ko appí bíkko kora gara émna bulu bí ngom luabomkang. Édémpé lubomkang odokké Moinapora néng kídí do akanye bíkkoro boyokosto gamné néng, bona jane ba bík omana do bí gan kídí do mane bí doying kígo bidak. Édémpé telné, édémpé rendi da, édémpé igora, édémpé dogora émna bonnam bila. Édé néng kídí dé ako okole okole sék sékai kolo dolung lo lugolang kola, édém ami ako nanye talla talla. Sékai milbo tani tanné dé aro mélang okolong nombor magora, édémpé gang gora, édémpé poisa imil para émdang émdang tat gora, lugora, édémpé igorang, édémpé ila. Bol bosti pé édémpé idak do. Ngokkorok gang dukan dopé, bulu dolung olong Moinapora tani, milbong tani gamulo. Édé tan néng kídí dé, gan tani kídí dom néng kídí dé, milbong kídí dom. Lamtíré geng kamunsul, dém kamunsul gukuna, ngo sin ngo gamik sok sin ngo kabek, sudah édémpé kabek. Dém kamunsul ida. Odokké édémpé ila bonnam pala, pala, bonnam bitil dula, eko dina ngok mamoré ngok tani sokké, mak bodoklang bai dé. Ngok bai, tani sok bai dé. Bí ekdin ko ngom phone gelukang. Yingné no édémpé ami aipé menggora émdang malang, édémpé Moinapora dokké, ngopak ami nem luma bona tani ako. Tani dém aipé mora émdang malang émna luka. Odokké ngo édémpé ludak, oko ako ngo édémpé mamon ludak. Édémpé kapil édémpé agom ludang. Sék édémpé ludang émyémílo dé tani ai lungabdak émna ngom ludak. Odokké émpé mílo tani dém lang, né édém goglík topen. Bulu ngom oko purubem bilain émna ngo luka. Goglík topen ngo bulum aipé morang ngulo, ngo bule poisa lanang karan tang émda. Émpé mílo ngo namgoroi pé bipé, ngo goglík to, ngo bulum jodi aipé mílo ngo poisa ngokkolok la, ngo bíkkolok langka mílo bísin pela paye. Odokké ngo jodi poisa soisa ko lanang ko katang mílo. Bulu bisar, ngo bisar ko sarbite émna ngo luka, ngoluk mamor émna, bík mamor émna kai, ngo mamo na bíkké kai, oke ma bai. Mane luka, ngolukké sé bí tani sé garan gé luka, bisar ko sarbite édém édémpé amme lubadung, ibadung. Kanam tani dém édémpé bonnam dém bila, bila, dunggela, dunggela. Kara hara ako dukanik tangko gang, gingangka. Dukani dé ako ngolu current dém bima layém, current dok légangé ngolum aima méra. Aima méra mane dukani dok logoto bohut bar mane kajia. Mane current dém ngolu paspé bipotungai, bulu lukang engma pasot do ngolu consumer é engma légang bipo émna. Buluké latrine kama, tubewell kama, oddíng durang némil boré. Odokké current kama ngolu appíng current ém bitungai, latrine lo tayém émoragai, asé morsum moragai. Odokké édém pidak do. Bulu édémpé mane current ém bila ngokkolo engmangko aidok soligela, 2 ma 3 ma dokké mane bulu bal nébo okkokkome lurtoson. Mane bulu gong kapé mane ikang. Buluk kapé mane bunyi bunyi milikang. Milila odokké ngok lugam ngom tatsutan bro ngok luga gal dura. Émpidak do ngok luka. Émpé lukang. Baiya, ngok bro no édémpé ida do, oke tora tura sugela, gura sugela, ngom no édémpé ludak ge émna. Édémpé ludak do, hei lumang lumang émna, odokké bulu sukang, odokké rehi nai kabo. Odokké mane, édémpé kato no, édém bidang mane, édém pila ngo ekdin ko lukabo na, émpé. Baiya, nolu engma légang émna ka, oke consumer dém nolum bitagane, oke current dém, nolu engma pasot do consumer iyé émna ludaga mala. Consumer dém ito borké sammo solo romna dumílo ngolu office lokké complain iyé. Nolu sé doctor romdung émna ngalang ammel iyé. Nolu agi mosutobo émna ngo current dém luttona, ngo lapang ma. Odokké mane édémpé luton émna direct pé bulu bolok current dém bulu dukan dok tíksato, tíksangela odokké. Akon dukan dok current dém tíkto, tíkgela odokké ngo kérém bupak burak la labita. Ngo korém school lokké garo kulo ngo kari suru bona. Odokké édémpé bupak burak la labita. Labigela odokké ngo ngoluk tanyang luka bulu current dém édémpé luttonam lapakto émna. Lapakgela odokké asi dém sin bolok gakang ko. Odokké mane lupo suma bikang. Odokké lupo suma bigela. Ao sé barandat gelen pé mulo, ao dém sin mane ngo kangkot kamot do démpé papam ni gorang, nédé. Kape kampi gorang mango, okai mango pagola kama, kangkot kamot do murun mokela, kabla garak kung ao odokké. Tam mane ao sokké kala ma ibom kang. Édémpé ila ila odokké ako ekdin ko émpé lukang. Ngoluk tani dém goglen nanggela morit kang milbore. No, odoi dém kaman siapa, ngoluk lokai ka. Odo sin mane ludak milbore. No bole ngoluk ne, bunyi odoi ne milbong dém kaman sulu. Poisa bitag émna luto, édém pitag émto, émna korém lumo lumo gel démbom ka. Démbomna odokké rong ka damyan bomna, damyan bomna. Ore ako badoli, okai amin dém ngopak lukurana lubido badoli émta, ore tupi ganare. Démnare. Démnare. Tupi ganare, bí ngom engmar hagote. Duma hua gene. Engmar agot do bí ngom, kabo lang anyi ma lubisudu. Bí ngom dadagiri dekhaila buluké Moinapora area ngam na. Pastor dadagiri dekhai ma de. Pastor bí ngom phone na ami kolong number bibile sin. Ore kontia na nengure. Oke kontia arang na dukani nengure kongkere. Odokké ore nengure ngom ekbar kol dagai nom bí aipé mera émda émna sin ngom lubi dagai. Ore tani aipé mera émna nom ludak kaluk sudak émda émna hin ngom leg agot to pottom garak do ngom bí oro. Luposul dudak do ngom lubi dagai. Odokké ngo tani dém ngo, ore kedeko ngo ait baila luposuma. Odokké mane lo dém ngoluk dukan do geket gela gala édémpé number sambar dém. Bal nebok langgela ngom phone na bí ngom. Aiman baka koki aipé mera émna bul demalila bí ngom luda. Édém sin ngoluk tani dém lubisula ngoluk tani bím kalu mangai. Gangoi kumanga. Gangoi mo kumanga be ngoluk dukan do. Odokké eko dina mane ngok tani kamarak do tani anyam ko gawom gela. Dada oke dadagiri dekaila mane ngom ami kangkoro bí gubonam tani do kangkoro gonggap dan ge gakir do eggap gela ngom gada bom kang. Anyi suma pun lubi du bon upa ko pe anyi ebon donga porang na. Odokké édémpi ikang oro ngo sampak lok bím ngo démka, sampak lok dém gela ngo sin tuka. Tugela odokké ngo lukang ngo case biyé émna. Oro lukang no case bita, case bida ko ngolu Moinapora area ngo, ngolu Moinapora sam on manda police. No case do ko pen eku koribo nuware émna lupak to de. Lupak lo odokké ngo inda case bi kaman sunam da iyelang bím ngo tutak bora démtak bora iye pe boyang émna ngo. Ngo in tuto bona, mapak to bona. Oro bo case binam kam hampi isin naya porokké ngo édémpé. Moin sula ngo mapak to, odokké ngo kinsu toma, odokké ngo okolai gepele sula gom bí ngom riksuma, o luposuma. Okolai kara gom hin luposuma, bariksuma, édémpi lungai tani. Odokké jetia ghotona dak yumaro bí dukpu duksot bí phone bitak, bí gepuran gela mane ngom aiman jega bok aiman agom luge lugela, tua bom dung lamtoro bí ngom. Aiman jega rong ngom bolok tudak, odokké sok ngom taslak okai sémpé nubom dung, émna nubom nem pigela ngom. Yum go pagorak bí, édémpé gaggorak, ére tani dé. Édémpé na ghotona ré ikan, odokké édém appíng tani kéré sé pak Facebook do katonam. Facebook do katonam, édém mo viral la dung, oinu oinu pé ngom ami dung abai aiman potém edit gela lukdung. Odokké aiman potté, odémpé aimang aimapé amil duggel dugla dungku émna sin séksékai ludung, amil dukka émna ludung, okkoin amil dungma, ngo milbo sém nolu tatsulayépé baru lubiyépé lubito. Ké nasa jitu lutan appé aro, etang ore kiba bhul mura luma, aro agom lutak, nolu sin atsukin mayoka dé agom dé aro émna, video viral aro émna, সম্পূৰ্ণ মিছা। কাৰণ কেতিয়াও এইটো হ'ব নোৱাৰে। কাৰণ মোৰ পুৰা সম্পূৰ্ণ বিশ্বাস আছে। Aru বিশ্বাস la silo pong dunia ayal dubo dung. Édém bulu jiman viral jat jat pé video modakom nolu বিশ্বাস kom no. Mane অলপো সন্দেহ কৰিব নালাগে émna kumpa so dung. Ko ngokko supak bale school ém gíl lungai, school ém gíla ilung area do bo dui okang kang. Ko sok lagangai ngo pak turu, ngo turai dulu mangai kintu ngo tani sé ngom raki raki dula. Ao sok lagangai turpa émna. Ao sok lagangai turpa émna pang ngo sémpé supak pé tura lu goto dara supak ek mangko besi kawang supak ngo mane video viral lu. Buluké Moinapara area ngo school ém bitagai ko ém. Odokké ngok tani sém sin bulu démpé papa émna ika, odo gípírak do. Ghotona dé idak pasor ngo phone ka, ngo jenete mobile ém pipu sugel panggel ngo phone ka, baba ngom ségul moke bo lomto lomto émna. Odo dukku dokulo ngo tani gípíl karo kulo, odo ngok tani dé luka. Ka kosém ngo, no konal. Ngo lukan na, sé kosé কেতিয়াও বেয়া কাম নকৰে, ba ine ko, ngo সদায় pé jonsul lubo, ধৰক, আঙে পুৰা ভাইটি হিচাপে ngo সদায় pé ব্যৱহাৰ dubo, bui sinem pé dunia ngo ব্যৱহাৰ da, ngo অসুবিধাত padagai bum. কেতিয়াও এইটো বেয়া কৰ্ম নকৰে। হয়তো চিগাৰেট ko বিড়ি tídak, এইটো মিছা নহয়। Tíné tani তো তাই tíye rubo. Tídak মই মিছা বুলি নকওঁ। কিন্তু এনেকুৱা ক্ষেত্ৰত অলপো নাযাব, তুমি মামাই আছিল, এনেকুৱা ল'ৰাই নহয়। Aru ngolu aiman ajona ngolu jonmangai ngolu, ainam pa jondang ngolu. Ngok tani sém bulu démpé papa ni ya. Édém bulu tona aku ngom démpé papa idang mane bulu. Prothom pé démpé papa ni ya pora. Ngolu agomai lumoto ma ngolu. Agomai bitoma. Mane finishing do. Odokké video do ngolum lusumonam dé. Bulu lamté démgel, démgel murong ukum, are murong ukum kari koroké ngolum video do viral pé émna bolo, video banai pé émna bolo gíbo gela. Olo lamtola agot pé pesu pesu mola, iyeru dokké iye lendo pé korom démpong kabo. Odokké ngom, are okai lunere, okai tugo pago ola bolok turak sok yub gora gere pigela, pesu mogel lumota. Ngoluk lukam no polo lulang, olo lu. Olo kintu ektang ko agom lumur mulo, nolu okkolai agom te, turpama odokké olokké basil gílen dak agom ledupé. Dhemaji road do pamul, Dhemaji road do nolum gari lok dukke, Dokwa road do pamul, Dokwa road do moke, Lakhimpur road do pamul, Lakhimpur do moke, NHPC road do pamul, NHPC road do moke, kintu ngok sokur agote nolu, édílo sin lenna maye death kori dim émna. Bulu luka. Mane warning dile. Ngolum, okai lum, ngolum édémpé lumogela, morgela video dém, édémpé lumogel bulu viral ta. Bol bota pé, germanang gertang émna bulu, lumogela manta video viral mata. Odokké ngok milo hém rajat pé lugora. Ngo supak pé jidin ngo turbo sulung ngokké ayo ayala. Ngokko sin supak bodnam pangkemang. Aru এনেকুৱা নহয়। বিশ্বাস lang ayal dubanam. Ngoi bulum ngoi sini supak buluk লগত bulum okko sin na ngo bulu dak ngo mote একো complain নাই। Ngoi case dong bil bipota ngo. Ngokké mote to ne de একো problem নাই ba tebina aiman agero germa 100% ngokké bibor আছে, বিশ্বাস আছে। Ngo agom pang okko sin germa agero moino agero ba jikunu erikol ager ko gergom sin ngom lutat sudak. Ngo pakpan pe dunia du bolung. Ngo agom pama pe bul kapé bul dam nangkan ba ngo. Édé pé dam panam mangai. Ngom to komse kom bulu omoi to gokpong ko lagisile milong ko tuman émna. Gokpong ikola ngom tatke.